Bolong bedekni Kingkor Debnathno bwtharnairokno phasi rinani wngthong hinwi sanmung tisalaikha Teliamurani tongkosong lukurok. Bahai khe forester Kingkorno bihik Purnima Debnath bai bini hamjakma chwla Amit Ghosh bwtharlaikha, naimwthangrokni bwskango tail khlaiwi phunuklaikha. Cha salo Teliamura thanani naimwthangrok Kingkor Debnathni bihik Purnima Debnath bai Amit Ghoshno romkha. Naimwthangrok cherwi naiwi swngmani yagulo bihik Purnima Debnathno swkang manjakha. Tamoni hinmale bwsaino bwtharwi sak katinani waire wai chaitokha Purnima. Tei Amit bono chubakha. Naimwthang okra teibo sakha, o patimungo tei khorok bwswk kwrwngjak tong, cherwi naijaknai hinwi. Yagulo kokti salo naimwthangrok khoroknwi borok twiwi je thaio Kingkor Debnathni mangkwthwi berai tonijago. Aroni simi rutugwi Kingkor Debnathni nok choroi jora cherwi naitugwi naikha. O salo Purnima tei bini hamjakma chwla Amit sakno huinani chaitokha. Sawi mankha puila Purnima bini bwsai Kingkorno mwktwini bithi chariwi khasiya wngphuru khe gamsa totra bulwi bwtharkha. Yagulo Purnima kokdukni bisingtwi sahorkha Amit nok choroio thangwi sogwikha aphuru kheno. Aboni ulo kwnwino bike o kasariwi ganani Pulinpurni lahar kotoro khibiwi kabuwi bui bai bwtharjakha hinwi bernani naikha. Yang kokti salo naimwthangrok cherwi naiwi tongmani jorao hinkhe tongkosong lukurok Purnima tei Amitno naslemung phunugwi sejalaikha tei kwrak majra rinani bagwi sanlaikha. আমরা চাইতেছি যে দোষীদের শাস্তি। দোষীদের কঠোর সাজা হোক এবং ফাঁসির ব্যবস্থা হোক। গর্হিত সামাজিক অপরাধ, এই যোগসাজশে এই হত্যাকাণ্ড। অপরাধী যাতে কোনো অবস্থাতেই ছাড় না পায়, ওর উপযুক্ত শাস্তি হচ্ছে ফাঁসি। আমরা সকলেরই দাবি, যারা এই হত্যাকাণ্ডের সঙ্গে জড়িত, প্রত্যেকেরই যাতে ফাঁসির সাজা। তো তার যাবজ্জীবন কারাদণ্ড চাই, মৃত্যুদণ্ডের আদেশ যাতে হয়, এরকম যাতে পুলিশ, এরকম ক্রাইম আমরা জীবনে দেখিনি, এরকম ক্রাইম আমাদের গ্রামে কোনোদিন হয়নি। তেলিয়ামুড়া তো শুনি, আমার 49 বয়স, আপডেট অত শুনি না। এরকম জঘন্য লোক আমাদের গ্রামে, মহানীপুর ওনার বাড়ি ছিল, উনি এখানে এসেছিল, ফরেস্টার ছিল, ওনার স্ত্রী আর ওনার লাভার, মানে এক্স বয়ফ্রেন্ড, উনি ওনাকে গলা চিপে রশি দিয়ে, এরপরে ঘুমের ট্যাবলেট ওনার ফাদার এনেছে, মেয়ের বাবা এনে দিয়েছে। তাদেরকে শাস্তি চাই, আর এক্ষুনি ইমিডিয়েটলি একটা অ্যাকশন চাই। ধন্যবাদ।